Manong ron. Sigurado ging kwarta. Basta ni manong paldom jud ba? Bula may bula. Unang tira pa kanay, way sipyat. Asa mong basketan, Dre Napita ba? Padayon lang ta, basi naa sa unahan. Ta? Oh, tara oh. Ta, manong ta. Ta. Bay, tulo-tulo ta bay. Bay, nananong bay. Ayay, kwarta na ni. Sige bay, alibay, alibay. Bay, tulo-tulo bay. Tulo mo kabuk bay. Duha ra man may. Magduduha na lang ta. Pila-pila man bay. Piso lang tao. Kamu wala sa bay oy. Kung kulas ako, huli lang ko, kapuyan mo. Sige bay. Kami libala ni bay. Itsahin nyo bay. Amo bula bay. Maoro to yung moms. Sige sao. Oh no. 1-0. Tinabay, tinabay. Sige, tinabay. To zero na. Bay, mayukam nila bay. Kita ka pala gani. Tinabay, tinabay. Siya naman bay, lubong naman kayo mo. Bansin na lang mo, di na mo kabaos. Sige bay, bansin lang mi bay. Lubong mo sige mi. Tulo-tulo na lang ta, tawgon to na mong usan mo kauban. Para yung usa kauban ba, para makaduwa sad. Panguha sa mong kamao eh. Wata sa medya. Ako sa namo among kauban. Tinabay. Kanang may sa yung dalha. Pantay na mo ron. Bay. Ito tong phone bay katong mic na. Grabe gito wireless bay. Lagi ka tong mic yung sigmay di lagi. Puros mga highlights ang may di sa. Ta, ta. A few inches later. Pasha Music. Ito ah. Varsity din nilang gikuha eh. Patay. Nagdihado kita ni ba? Katom ni varsity sa UP bay. Suluboy sila akong sapatos bay, pero makasugod na. Dara ko. Ako siya gatag. Amang bula bay, bansin mi bay. Delikado tani bay da. Tara mayo. Pasabay, pasabay. Oh. Ada. Oy, 1-0. Unsa man to bay? Atay, dungugas buloy. Sige balik-balik. Sama yung gikuha, di ka ba? Lahak eh. Puro mata naghati og kwarta ni bay. Sige. Play. Mana varsity nyo? Sa amin dua ay laaya niya. Kan, dango kayo sapatos? Dungugay. Ate, sorry ba, puling ko ba? Sa amin muli ta bay. Uy, bayad ni uy. Wanay. Bay uy. Run. Uy. Shout out. Shout out kong Kim G Mara from Mandawi. Thank you. Shout out kong Adria Tres Gentirone from D1 Factory. Shout out kong James Agrang Hawak Kapil. Shout out ko sa akong classmate nga nag-birthday ni Ira Villajuan. Happy birthday nimo. Happy birthday. Shout out ma Miriam Tanay Ginoo og sa akong mamila Loring Kagis Tanay from Cambayog. Salamat sa Shoutout ko ni Jade Canoy from Antipolo. Yeah. Shoutout din sa among star singer guys. Si Cherilyn Labaw, si Ria Iskala, Aisami Tanhay,
Miriam Tanhay Ginoo, Annalyn Gallardo Nonong, Lisil Ondong, Albert Delator. Salamat kaayo sa walang sawang pagsuporta. Thank you guys, thank you. Sa ganahan magpa-shoutout, just comment below para ma-shoutout mo next. Salamat sa pagtanaw guys, I love you all. Ayaw ka balaka, wala may kurat. Natural sa amo, ang pagkasipa. Kasigin sa tong ganahan, dihang mo sabay. Sa amo ang sound trip nga palabay. Sa oras, bawas ka la ay biro tanduay.